Jerzyk Igiełka. Dawno, dawno temu, a może całkiem niedawno, w wielkim zielonym lesie żył Jerzyk Igiełka. Był mały i bardzo smutny. Las był duży i obcy, a Jerzyk niewielki. Trudno było mu znaleźć przyjaciół. Kiedy Jerzyk płakał w samotności, mama mówiła: nie płacz, Igiełko. Zobacz, jakie piękne drzewa rosną wokół nas. Posłuchaj, jak ładnie śpiewają ptaki. I przytulała synka do siebie. Jerzyk był bardzo nieszczęśliwy i płakał coraz głośniej. Nie chcę patrzeć na drzewa ani słuchać ptaków. Ja chcę mieć przyjaciół. Chcę wrócić do swojego domku, do tatusia. Rozżalił się na dobre. Mama bardzo się zmartwiła. To już kolejny dzień, kiedy synek płacze. Nie pomagają kisielki z jagód ani placuszki z poziomkami. Nie pomagają autka z patyków i żołędzi. Igiełka coraz częściej płakał. Gdzie jest mój tatuś? Pytał. Gdzie babcia, gdzie funia, moja ciocia? Trudno było pomóc Igiełce, który wraz z mamą na króciutkich nóżkach uciekał ze swego lasu przed ryczącym smokiem. Trudno było wytłumaczyć malcowi, że tata został w ich lesie, żeby wraz z innymi dzielnymi jeżami wygonić potwora, który ział straszliwym ogniem i niszczył ogonem wszystko, co napotkał na swej drodze. Jak pomóc Igiełce? Zastanawiała się mama, patrząc z troską na rozżalonego malca. Gdy tak siedziała, zerknęła w okno i zauważyła gołębia, który zbliżył się do szyby i nie odlatywał. Uchyliła lufcik i zawołała. Gołębiu, kogo szukasz? Ciebie, Nasteńko, i twojego synka, Igiełki. Nas szukasz? A kto cię przysłał? Lecę z niebieskiego lasu, do którego wiodą żółte, piaszczyste drogi, w którym lecisz z naszego niebieskiego lasu. Lecisz od mojego męża. Tak, lecę od niego, odparł znużony gołąb, siadając na parapecie. Igiełko, zawołała Nasteńka, nie smuć się, mamy wiadomości od taty. Igiełka otarł rączką oczy i wraz z mamą wybiegł na podwórko. Nie zobaczył jednak tatusia, ale siwego gołębia, który zanurzył dziobek w miseczce wody przyniesionej mu przez mamę. Twój tata, Igiełko, rozpoczął gołąb, jest bardzo dzielnym jeżem. Kiedy smog wdarł się do niebieskiego lasu, on niewiele myśląc zwołał innych braci jeży i postanowił wraz z nimi przegnać poczwarę. Wiedział, że jesteście bezpieczni w zielonym lesie, do którego tak długo szliście. Wiedział, że jego mieszkańcy wam pomogą. Ale ja nie chcę być w zielonym lesie. Wolę nasz niebieski. Na nowo rozżalił się Igiełka. Nie tylko ty chcesz wrócić do niebieskiego lasu, Igiełko. Inne jeżyki też chcą. Inne jeżyki? Zapytał malec. Są tu inne jeżyki? Oczywiście. Tuż za wielkim dębem mieszkają jedne. Drugie wśród zielonych paproci. Kolejne w brzozowym zagajniku, a jeszcze inne za szemrzącym strumykiem. A tam? Za kwiatowym wzgórzem też? Dopytywał Jerzyk. Też. I co tam robią inne jeżyki? Inne jeżyki? Z początku, podobnie jak ty, Igiełko, bały się zielonego lasu i nie chciały wychodzić na polanę. Ale teraz już chętnie bawią się z jeżykami z zielonego lasu. Z zielonego lasu? Ale jak?
przecież jeżyki z zielonego lasu mówią w zupełnie innym języku niż my, jeżyki z niebieskiego lasu. Zaprotestował igiełka. Ja też mówię w innym języku niż ty, igiełko, a jednak się rozumiemy, stwierdził gołąb. Rozumiemy się, potaknął igiełka. A jeżeli jeżyki zielonego lasu nie będą chciały się ze mną bawić? Nie dawał za wygraną malec. A dlaczego miałyby się z tobą nie chcieć bawić? Długo już latam po niebie i wiele widziałem. Jeżyki są bardzo pomysłowe. Jeżeli nie wiedzą, jak powiedzieć sobie, że się lubią, rysują sobie serca na kartkach, przytulają się, ofiarowują sobie drobne upominki. Jeżeli widzą smutnego jeżyka, głaszczą go po ręce, po głowie, robią śmieszne miny i dzielą się, czym mają. To nie będę sam w zielonym lesie? Dopytywał igiełka. Na pewno nie. Wszystkie jeżyki lubią zabawę, lody i czekoladę. Wszystkie jeżyki lubią biegać, grać w piłkę, śmiać się. Tak jak ja? Zupełnie tak jak ty, potwierdził gołąb i rozpostarł skrzydła do lotu. To co mam powiedzieć tatusiowi? Zapytał, wzbijając się w powietrze. Powiedz mu, że bardzo go kocham i że nie boję się jeżyków z zielonego lasu. Zielonego lasu też nie. I niech przepędzi smoka. Raz na zawsze. Powiem mu to, zapewnił gołąb, niknąc w chmurach. A igiełka wziął swoją mamę za rękę i poszli z wizytą do jeżyków mieszkających za wielkim dębem.